Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Ya of course namuntlha hi ta hi kha hi tisa an audio recording kusuka ka Mthimbani of course laha a nga rhekhoda Cool B na Mapele. As you already know ku na nyimpi leyi nga kona laha allegedly Mthimbani a nga kombisa ku hayi i biwile hi Mapele. So ka this first section ku ta kha ku vulavula Cool B and probably price tag and some artist or bouncers ti-voice ta vona ni ti khomi straight mara ya Cool B ya twala vhele vhele so a hi vekeleni that section before ya Mapele. Se ku va xikandzenyana xa ku hi swo sweswi I don't take it. A ni yi teki a ni yi teki hi ndlela leyi u yi tekaka yona. U hlamula tini Wa ni twa ku ni ri yini na? Me me dad a ni yi teki hi ndlela a ni yi teki hi ndlela leyi mi yi tekaka yona. Me ni yi teka hi ku i game ya music wa ni twa butisi. I game ya music. And if this game yi ta ndlela tag mali ku ri beef na mina yi ta ni endlela nyuku. I don't give a fuck me swa tinghoma bra. If direct yi ta endla ku loyi a va grand na mina ni ta va grand because I'm part of it. I don't give a shit swa ti beef. Beef beef me me beef since ni gara swa ti beef beef in profit scene. Mina I'm not just an artist bra. I mean I have to be honest with you. A swi lavi wena. Wa ni twa ne? And I'm not a coward. And I can stand anything. A ni chavi nchumu. A ni njhani? Mara mara loyi a ni n'wi tivi na munhu. Loko va stress xa ku ni nga xi tivi. Ku na va ta va na xona. Loko va yi susa ni to a ni to susa na mina. Se ni se hi sechana sechana lava na lava. Mara na n'wi tiva na swi njhani ka mundzuku a fika a nga swi tivi swilo leswi. Cool B a nga ri kona. A ni wa ni twisa na? Because loyi a ngo va that stranger ka mehe. We know each other. Before ni teka hard decision, ni lava ku va sure ku tag is our leswi endlekaka na. Leswi ni byele Mapele ni ku Mapele n'wi foyineli network ya mehe yi kona. Wa swi twa ne? And leswi va sebenzisa lava endlisa so the mob that was coming there bra is so fucking dangerous. A ni vona loko va ta phela loko va ta hi mikwana kona na hi lwi hi mikwana u come with what you fight with. Question yi simple mi lava beef kumbe mi lava nyama? Bon. Huh? Etag vanhu lava vanhu lava te va te va rhumewe. Oh mo chance n'we mo. Ane? The one the only thing that is na hi lava ku Swi vona sure nyimpi mi yi it's a khodeleni. confirmation. Wo pakela nyana sayitini. Is this musically or physically or personally na? Ntsena. Se ku humesa wona swibamu. Na we sukela ku ni vulavula macimba ka ti-social media wena wa swi twa wa ni twa ne i sungula ku i sukela ku ni vulavula macimba sa tolovela macimba wa pfutseka tolovela macimba wa ntiva wena u ngo vulavula vito ra mehe ku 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 chipa so sala wa ntiva wena a ni toloveli macimba sala pfutseka i khale ni ku lava wena sala tolovela macimba ni ri hemfo endla video yaleyo sweswi toloveli macimba endla endla video liya sweswi tolovela macimba wena twa nga ku kule la phalavula la eh esana i twa nga ku kule phalavula toloveli macimba. Ka tshinya vantshwa hi le makumu i ta tshemba i nga believe buruku leri hi leriya ra ku tshama ndzeni ka fridge kumbe endzeni ka cooler box na tiayisi na byala va ri a ri hlambi se na ni va byela ku hi ku ni pandzela tihunyi swi vula ku loko ni mbala rona Ni ta mbala na xitofi phakathi kumbe legile i mali ya majenje yi nga xava buruku leri i ta tshemba i nga believe.